Nyob zoo na, hnub no yog hnub 18 lub 5 hlis ntuj xyoo 2019 na. Nej saib ntawm no, ntawm no mas yog ib cov nqaij npua uas lawv hais tias muaj cua nab no na. Nej saib zoo zoo ntawm no, kuv tso ntawm no nej thiaj pom na. Cov cua nab no na, tag kis no wb ob txiv tub wb mus yuav tau na, coj los ua, muab ua siav lawm mam li pom cov cua nab nyob ntawm cov nqaij no na. Cov cua nab mas yog ib co uas qias neeg tshaj plaws nyob rau cov nqaij npua no na. Nej sim saib no na, cov no na, nws tseem puab viag ntawm cov nqaij xwb na, noj tsis tau kiag na. Tam sim no na, cov nqaij npua cua nab no na, lawv tseem tab tom muag ntau heev li os. Tab sis lawv twb tias tsis muaj lawm, tab sis mus yuav los ua noj tseem muaj thiab. Cov cua nab no nyob peb teb chaws Nyab Laj na. Nej saib zoo zoo na, cov cua nab no nkaus na. Yuav coj los ua tau noj tsis tau na. Yog leej twg pom kuv qhov video no na, thov pab muab share coj mus rau lwm tus lub YouTube thiab coj mus tso rau txhua txhua qhov chaw rau sawv daws tau saib na. Qias neeg tshaj plaws cov no na. Tsis paub tseem muab noj tau ob peb tug thiab. Cov cua nab no qias neeg tshaj plaws. Nej saib zoo zoo no na. Tsis tas li cov nqaij cua nab nyob ntawm no na, muaj tej qhov tseem lwj lwj, muaj tej qhov tseem o o pob tuaj thiab. Qias neeg tshaj plaws. Cov nqaij ntawd tseem sawv ib co pob me me aiv nyob hauv tuaj thiab. Xws li pob ntxaus los tsis yog, xws li zoo nkaus cov nqaij npua no ho yog muaj ntsiab nyob hauv los tsis yog thiab. Qias neeg tshaj plaws cov nqaij cua nab no na. Nej saib zoo zoo nej thiaj pom na. No, nej saib no qhov dub dub saum toj no zoo nkaus tus kaug niam lwj no na, qhov no mas qias neeg tshaj plaws. Yog saib tsis zoo mas yog tias ib co leeg nqaij no, muab saib zoo zoo yog ib co cua nab nkaus na. Nej saib zoo nej thiaj pom na. Kuv thiaj muab thaij zoo rau ntawm no nej tau saib. Nej saib zoo na. Qias neeg tshaj plaws. Tsis paub tseem muab noj tau ob peb tug thiab, tuav tsis tau tuaj li na. Hnub no hnub 18 na, lub 5 hlis ntuj na, 2019. Peb Hmoob nyob rau yav pem toj siab nyob rau teb chaws Nyab Laj na, nyob rau pem toj siab tsis paub mus yuav tau los noj qias neeg tshaj plaws. Nej txhua leej txhua tus na, yuav tsum nco ntsoov muab kuv qhov video no coj mus rau txhua qhov chaw kom ntiaj teb pom thoob plaws lub qab ntuj no na. Ua ntej kuv tsis ntseeg tiam sis zaum no kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag na. Ua ntej lawv tias muaj tiam sis kuv tsis ntseeg. Tab tam sim no mas yus thiaj pom kiag ntawm yus lub qhov muag tias muaj tiag no na. Qias neeg tshaj plaws. Noj tsis tau na. Saib xwb mas xav ntuav, noj tsis tau. Thov cov niam cov txiv sawv daws pom zoo tsis txhob yuav cov no noj ntxiv na. Nej saib zoo zoo, cov no ib co qias neeg tshaj plaws. Yog leej twg tsis paub ces yuav tau noj thiab mas tus ntawd ntshe xiam ib yam kuv thiab na, kuv twb muaj ntsis xiam kuv thiaj mus yuav tau. Hais tias tsis xiam na, twb muaj ntsis xiam tau na, no muaj ntsis xiam thiaj mus yuav tau nqaij cua nab coj los noj thiab. Nej saib zoo kuv tso zoo qhov no na, kuv muab tus no kho zoo zoo kuv tso rau nej saib na. Nej saib na, ob tug cua nab peb tug cua nab diag.